Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Utm Manifesto. Chipani cha UTM is a serious contender pa masankho amene akuchitika pa 16 September pano. Kotero kuti mwambo ochita launch manifesto ukhale ukuchitikira usiku uno. It's a beautiful night in Lilongwe. Kukamba mene kulili kuno za chizungu, for lack of a better word, zapamwamba zimene taziona kuno. Smart ndipo zithunzi tazika in all the corners malo ano, ndipo aliyense amene amadziwa kuyamikira zinthu zabwino akhoza kunena kuti UTM yayesetsa madzulo ano. Pa ulendo umenewu wa ku September 16 sindikuyenda ndekha, ndikuyenda ndi Maipiri ndikulanda. Ndimanena kuti lero sindikuyenda ndekha, ndikuyenda ndi Maipiri. Koma nakuwuzani kuti lero musapange chipongwe. Koma ndimangofuna kuti anthu angoona kuti koma kuchena kwachitikanso lero. Chifukwa pansipa nde flare. Chulu. Ukuiona flare. Chipene ndikamanena anthu akhozaona ngati ndikonjezera. Lero yosesa nsewu lero. Flare uyuyu simungazimvetse. Koma fashion iyi. Imene yanywa ndi? Ndi fashion iyi. Simungazimvetse. Hayi koma ndikuyamikireni Maipiri mukuponyeza kwambiri masiku ano. Hayi koma tayamikira phiri. Fuka anaonetsetsa kuti na tsiku la lero ndipo mpheka bwino. Flare kumusiku ndiya zamphamvu. Flare ndithu. Fashion imeneyi. Ndithu. Ndimanena kuti a beautiful function. Kungoziona zimene zikuonekera. Mkulakwa kulankhula choncho. Hayi sikulakwa. Ngakhale nditalowa mkatimo ndekhaso ndinasiyanitsa ndi momwe zakhalira ndi ma manifesto launch ena zipani zina. Ukalowa mkatimo momwe mukuonekera setup yake zachizunguzungu ndithu. Mkatimo mulibe ng'oma. Titha kudena kuti ng'oma mulibe, ng'oma ili panja pano. Mulibe ng'oma, akuimba nyimbo ndithu zachizungu. Moti ntangolowa kumene nazachitote manifesto launch ngati ku America tu. Chifukwa momwe apangira setup yake tsedina. Ayika ndithu adya menemo komanso momwe ayikira ndi zadongosolo ndikukhulupirira kuti momwe ayikira matebo and it's invitational sikuti ungangolowa kuti aine wa UTM basi kungolowa basi kukhalakhala menemo momwe apangira ndithu setup yake ndi zinthu zoti zakachizunguzungu choncho ayika ndithu dina setup nyimbo zomwe zikuimbidwa mkatimo ndizosiyana ndi zomwe zikuimbidwa panja pano pali zachipani mkatimo ayika ndithu kuti full band kukhala jazz pamenepo paliso ndithuso enaso akuimbaso ndi nyimbo pamenepo talokolo tachizunguzunguso pomwepo nde momwe achitira ndithu mkatimo ngati momwe achitira set matables zikuchita kuonekeratu ndithu Brian kuti anakonza ndithu kuti apange launch manifesto mosiyana ndi momwe zipani zina zapangira chifukwa mkatimo momwe mulili ndi zinthu zoti azika kuti zikhale moteromo mwakachizunguzungu choncho nditha kutero Brian. Iya pamene tikuyankhulirani bana ndi panja penipeni ndiye timafuna kuti tingokuonetserani cafe nyimbo zikuphulika bwino nyimbo ndi mucha ndimafotokoza kuti nyimbo zimene zizi zili panja pano mkatimu mulibe amayi oyimba mkatimu momwe mukuchitikira muli bandi okuyimba zoyimbayimba za azimayi achipani zili panja pano mkatimu mulibe amayi ndithu amene akuyimba achipani ndiye mwina ndi momwe anakonzera kunoko ku UTM kuti manifesto launch yawo ikhale achonchi ukaonanso ndithu Chulu tibwere kuno Chulu tibwere kuno ndithu kutsogoloku pamenepa running mate yes running mate ndithu akabambe kakale pamalo pano Dr. Masi zitumbuka afika kale chimene chikumachitika ndimanena kuti apa zinthu zomwe kachizunguzungu chimene chikumachitika akuluakulu akafika poteropo akatero akumazalowa ndithu kuyuza red carpet imeneyi ayika ndithu decoration imeneyi akumalowa mpaka nokafika mchipinda chimenechi kufika kumeneku ayika ndithu pamenepo poti munthu wina aliyense ochikonda chipani atha kuyimapo kujambulitsa ndithu tithunzi ndi makamba msogolo kwathuko ndi Dr. Ntumbuka ndi hayi mwachenatu kwambiri zikoma ikuoneka ngati ndikalala ya manifesto launch chifukwa mkati ndimaona so ambiri avala
nakasi tufuna kugwira ntchito tirede tufuna kugwira ntchito ife tufuna tigwire ntchito Brian mukuziwa kuti Malawi vuto lina ndikuti timangokhalira maplani athu a Malawi we are the best planners koma kugwira ntchito vuto ndikugwira ntchito ndife takonzeka kuti tigwire ntchito tikonze Malawi mosokozedwa ndi Dr. Cathy Kabambe. Mumalikumbukira bwanji tsiku la nomination? Tsiku lija munapiyenda njomba kwa nakuonani ndikubwera ndi madamu nakuonani kuti ndi madamu wa mumandicheka then makuthawa maso munaenda ndawala kwambiri and we said it on TV kuti antumbuka atenda njomba kwambiri nimakuona nimukubwera ndikubwera mabwera pafupi then nimaona kuti mfuna muwerenge maso then nathawa maso kuti kwambiri chifake sinavale suti chifake ndikanavala suti mukanadziwa komanso makamaka kuti tikusonyezeni Amalawi nonse kuti ife tifuna kuzagwira ntchito tabwera kuzagwira ntchito chifukwa mumene mukudziwira chuma chathu sichikuyenda bwino chifukwa chake tasogozedwa ndi munthu amene akudziwa za chuma kuti mangenso chuma cha Malawi kwacha ikhale yamphamvu komanso madollars azipezeka chifukwa chake timakamba mu manifesto yathu kuti tizikhala ndi mafactory maboma osiyanasiyana kuti kuzera mafactory muja ndiye kuti number 1 tilemba ntchito achinyamata ambiri komanso number 2 ndiye kuti katundu tizipanga Malawi muno ndiye kuti azichipa nakasi choyambira katundu amadula mkudziwa kuti Malawi muno mtengo wa katundu 70% in transportation cost ndiye kungopanga Malawi muno ndiye kuti machosapo kale 70% ya cost. Cathy Brian tingwayamikira chifukwa kwa ine manifesto yoyamba kuiona ili setup ya chonchi sindikudziwa kuti chinakupangitsani ndi chani chifukwa manifesto ena zikuoneka zapamwamba kuti ngati zachipani koma lero kukuoneka ngati kuti momwe mwachitira ngati tina dance koma inunso mukuziwa tu Cathy ndi Brian kuti ifeyo yathu ndi peseta ndife mukumbukira malemu Saulo Chilima ankanena kuti Utm ndife mafana organiza bomb ndi zimene standards nthawi kutithera funso lomalizira zimayamba bwino tingwerekeza mutatenga boma kuyenda bwino koma pena pake zimazapeza kuti zabunya basi ndino okonzeka ife ndiokonzeka kwambiri chifukwa musaiwale kuti ifeyo ndi achakwera anayamba bwino ndi ausi koma pano zikuoneka ngati zasokonekeranso limene ndiyankhe kutero ngati mutaona bwino muona kuti palibe president amene analonjeza Malawi nkupanga off pa gulu la anthu kunena kuti ine ndi vice awa sitizayambana Dr. Cathy Kabambe pa 3 August kunzuzu kuja kumega rale ananena poyera pamaso pa ansembe azibusa komanso mafumu akumpoto onse kuti iwo ndine tizagwira ntchito limodzi komanso ananena kuti vice president usiza nkukhala ngati chikwangwaniya. We have been on that road many times. No, we have never been. Kuyankhula kumene koko kumamveka koma kupanga oath pamaso pa anthu a Mulungu ndi mafumu Brian anapanga zimenezo ndani palibe akankoyamba ndiye kuti tikuyamba chapter cha nyuwani sopano timu yanuyi ndi bullet yotani timu yathu anthu amayikonda chifukwa choti number 1 ndife anthu oti tonse tili fresh tikuyamba kumene ndale tikubweresa freshness ku ndale komanso chachiwiri taphatikiza apresident amene akuziwa za chuma anagwira ntchito ndi abingu anali budget director akuziwa zonse za budget komanso nthawi ya Peter Mthalika anali governor wa Republic of Malawi ndi amene anapangisa kuti mitengo ya fertilizer ikhale 18,000 osasintha zaka folo komanso ine mbali yanga ya engineering ndi technology ndiye kuti zomangamanga za madzi za magesi ndi zina zotero tiziyathandiza president athu kuti tikonze dziko muwina tiwina apa tikudusa chifukwa muone kuti Malawi muno last time anthu amene analembesa anali 5 million chakuti pano ndi 7 million president akubwera zikoma kwambiri Cathy ndithu tikuona galimoto kutsogoloko kuti akabambe akabambe zikuoneka kuti ayandikira kufika galimoto zimene zanyamula ndipiti wa galimoto za Kabambe komatu pali chitetezo anthu akonzekera munthu Brian wekukhala candidate presidential candidate kungofunika chitetezo sungamangoyendayi ndi mpikisano usopikisana kudya ndiye mbona kapeleka zikasonyeza nditi kuti uyima ngati president sungamangoyenda chisawawa ndizofunika nditi ukhalisekile kwani chabwino ngati mchithunzi mwanumo galimoto imene yanyamula Dr. Cathy Kabambe akufika pano pa Bingu International
Convention Center. Ukona jani mzanga? Nditudi pamene atmetico mafuka ndima atuluka ndithu mchipinda chimene chomwe mwambo unokhalire ndithu dzawalandira akabambe kuti tsopano alowe mchipinda chimene chimwambo ukayambike ndikati manena chakuti ndithu achitetezo ayima pamenepo ndithu ena mwa akuluakulu amene ndikuwaona pano a Secretary General chipani chimenechi cha UTM Bambo Willet Kalonga komanso ndiyena akuluakulu tinene kuti mwambo ochititsa chidwi mkatimu tinalowamo zamphamvu kunja kunonso zamphamvu ndimatiso mwina ndifotokozere kwa ena omwe akungomvera pa wireless sakuona muzithunzi kuno mwambo momwe aukonzera ndithu aukonza mwakachizunguzungu choncho kufika panja pale amayi achipani ndi abambo imba ngoma amene akuyimba ndithu pamenepa ndipo amene wali panja pokhala pasali mkati mulibe ngoma muli bandi yomwe ikuyimba achita set ndithu mwangati mwa dina choncho anthu akhala ndithu ma round table ati nthawi nakenso kukhalanso chakudya ndithu dinayo ikhalapo akuona ndithu panja pano momwe achitira set pali red carpet achitanso decorate pamalo olowera mchipinda chimenechi kusonyeza kuti onse akuluakulu akamafika akuyenera kuyiza red carpet imeneyo kulowa mchipinda chimenecho akakafika pafupi kuti alowa chipata choyamba ayika ndithu pamalo pomwe anthu ochikonda chipani angajambulitsirepo chithunzi kenako ndikulowa mchipinda chimenecho ankati mwenimweni kukamba za mkatimo anthu afika kale ndithu akhalakhala matebulo mwawo mipando mwawo anthu enaso amene taona mkati mmenemo mlangizi wa akabambe pa nkhani za ndale tikumvanso kuti mayi Chilima akhala kufikanso madzulo ano pampa wonawso afika kuti afikanso tikumva choncho okay ndithu tidikire kuti tione kuti in fact mwina kusatsika kunkuyembekezera kuti afikenso nawo alowere limodzi ayi ndithu tione ndithu zonse zikamachitika pano ndipo amalawi tikudziwitsani koma kukambanso za mkati mwa akuluakulu ena achipani Brian afika kale ndithu taona mneneri wa chipanichi Felix Njawala nawo ali kale mkatimu maiso Patricia Kaliati amene ali advisor wa president wa UTM amati strategic advisor nawonso ndithu afika kale mkatimu momwenso achitira setup yake mmatebulo mwayikidwa mauthenga nthawi inake ndinayendayenda kuti ndione kuti ali pamojani mmatebulo mufuka muli zinthu ndithu tomwe tayikidwapo mauthenga osiyanasiyana mmenemo mwayikidwa mawu angapo amene malemu Saulo Chilima amakonda kulankhula ali moyo mawu ngati tidzafera mbendera iyi mawu enawo ndifuna kuti chulu akangowajambula chifukwa mawu ankalankhula koma tili munyengo yovuta ndeti satchule pano. We're talking about the late Saulo Chilima. It's heavy even for us kuti lero tikoza kumanena kuti achilima kulibe koma kumatchula kuti malemera and sometimes you think kuti akadakhala ali ndi moyo kodi how exciting this campaign chifukwa campaign iso ikusoweka kaspark kenakake. It's not the usual campaigns zimene timakhala nazo. What comes to your mind za malemu Saulo Chilima? Ndikaganizira kwambiri Brian ndimati kodi achilima kanakhala anali moyo kodi ndale za 2025 zikanakhala zotani chifukwa monga wanenera Brian pakanakhalabe ndithu kusintha kwina kwake momwe zinthu zachitikira ulendo ono si momwe zikanachitikira ngati achilima kanakhala anali moyo chaka chino makaso munyengo ino yachisankho. Ine ndikuyembekeza kuti mwina achilima kanakhala kuti ali moyo pakadali pano zowawa kunena koma betinena nangati panga bwanja ndikuona kuti mwina akanasintha akachitidwe kandale sibweziso momwe zinthu kuti zikanakhala momwe zikukhalira pakadali pano ndikuona kuti kukanakhala kusintha nkachitidwe kandale chifukwa nthawi imene ali moyo achilima amakonda kunena kuti ife tinachita mgwirizano ndithu tinagwirizana kuti alamulira 5 years ine ndizatenga inayo ndikanakonda kuti kodi munyengo ngati ino zikanakhala zinthu zotani achilima kodi bwezi atatuluka kuti aonetse kumtundu wa Malawi kuti ndikuyimirano pandekha ngati president ndipo kodi ku MCP akanazitenga zinthu zokukhala motani chifukwa already ali moyo anthu amalankhula ku MCP komweko kuti fe tasankha kale wathu ndachakwera zikanakhala very interesting ndithu kuti ndale kodi zingayende bwanji zisintha motani koma tsoka ndilo ndithu lero achilima kulibe ndipo tili pano kuona Kabambe ali president wa UTM Dr. Matthews Mtumbuka ali running mate
wa Kabambe zomwe mwina akanakhala sizikanaenda mowa chonchomo ndikuona akambala. Yes, amene ndi mtolankhani wathu Cathy Maulidi, ena mwa amene afika kuno ndi a Newton Kambala, komanso Mark Katsonga Phiri, nawonso alipo mpano Mark Katsonga Phiri. Kodi alowalitiwo? Alowalitiwo? Abatheni mona Malawi ti live pa Times Television komanso radio. Tite alliance. Mwalo waliti. Alliance abwera posa chedwa. Vada kali pano nkuzasankha president amene angasike zinthu mdziko muno. Basi. Ino mwayiona kuti yokwira ndi yaka. Ndi yokwira. Amala nangasi padzana paja munali mutonse. Tonse na 2020. Okay. Ndiye itata 2020. Amana kuonena Malawi pamwe. Kodi ndiye. Padzana paja munali mutonse. Inde. Tonse na 2020. Okay. Tinatha tizacha kwera kutenga dziko lino. Okay. Titangoyira anatithawira. Anata? Anatithawira. Pesa munakhala mpaka nduna kodi? Kutuwa kanduna ndiye kutawa awanganene zothawa nda alliance ngati. Akuti atawa mungwirizano wa tonse umene ucha alowa mboma akuti kodi munachita meeting kawiri kapena katatu kwina kosinatira boma. Timapanga ma meeting tisanalowe mboma. Atangolowa mboma anachita tisozilo ti tafatsani kaye. Ndiye munthu mtsogoleri suthawa. Kuthawa zinthu ndiye kulephera utsogoleri. Mtsogoleri keeps fighting until you get to the end. So now going to the end, we have to start looking at other possibilities. Why Dr. Kabambe? Out of all the 17 candidates, Chiberere mchiche wachi chifajana Akabambe mwama candidate 17 ife after assessing aliyense amene akuyima Kabambe nda amene akuoneka kuti angabweretse zinthu natake tatsopano. Enawa tinayesa zinativuta tikapandovomereza zimenezo dziko lathu litilitaya. Kabambe ali ndi experience ya management. Kabambe anakhalize bank governor. Kabambe anasangana meta amene ali engineer. Akatsonga a 50+ years old industrialist. A combination of the three makes a trio, and this trio is second to none of all the parties which are contesting in this. Koma tumwayendato akatsonga tumwaenda. Since I've been PPM ever since. Okay. I have been ndiye mukatero muti chimwira. And amatandala. Kupanga ma alliance sikulowera uko. Nkuyesa kuti tapezera Malawi chimene chingapulumutse. Inu nomwe pesa ndani munena kuti panga ndi alliance panga. Ine ndi makana. Nani asopoera kuti panga alliance it's not this time. Mmene kwabwera 50+1 chipani chili chonse chimene chita contest pachokha. Pakapeza kuti palibe chipani chimene chapanga 50%+1 ndiye malowa ma alliance. Koma chifanya public demand panga ndi alliance. So alliance lerolo nkona ndati no timve demand chifukwa public demand imaposa lamulo. So mwa anthu 17 wonse aja inu mukunena kuti abechere Akabambe ngati Amalawi asakuona zimenezo ilono ndi vuto lawo. Koma ine am confirming today if tikati tenga Akabambe kwayesa pa mpando wa president tidzaona zina ena tinayesa kale zinakanika. You don't go forward and backwards. Timire pamene patichezanso bwino lomwe tikuthokozeni bambo Katsonga. Nakuzani kuti pakukhala ngati nanena Afika Kabambe lijandikale sakutsika galimoto iyi ikhozokhala kuti ndi imene yanyamula mayi Chilima. Zikoneka choncho titsimikize posachedwa apa kamatsika galimoto imene koma ndangoonanso kuti immediately after galimoto imene kufika ukusa Kabambe kutsika galimoto. Ngati mungonera kumene komanso kutimvera tikuyankhula kuchokera ku Bingu International Convention Center. Dr. Dalitso Kabambe ndomwe nakuzani kuti mayi Chilima abwera pano. Afika pano. Tione pano. Mayi Mere Chilima kufika pano ndipo akafika alandiridwa ndi vice president. Andakuoneka osangalala akanga abweranso ndi mwana. Abwera ndi mwana wawo ntsikana uja.
Ai avala bwino kwa basi. Mai watizamikira machena Brian. Mai wa machena. Ndithu pamene pokupatsana chanza ndithu ndi akabambe komanso mai akunyumba. I think ndithu kuchedwa ngali moto muchaka bambe amadikira ndithu mlendo le. Nakuzani mutsindi ndani. Munekula kuti. Mutsindi ndani. Poka ndoti. Kama unapanda mwa. Amenewa ndi mkazi wa kudikia mwa maremu mkazi wa maremu ngatitani abiye na tatu ndi mkazi wa maremu Solo Chilima amene anali chimene cha UTM kufika akoneka osangalala akumwetulira kwa basi kufika pamalo ano kuti akhale nawo pamwambo umenewu okhazikitsa ndithu mfundo zokopera anthu kuti adzavotera chipani cha UTM. Brian, zimene zitu ndi zinthu zochititsa chidwi ngakhale nesi ndimayembekezera tione kuti chikuchitika chilowene mbali zithunzi zimenezi zokufikani kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. Tione kuti chikuchitika pano ndi chani. Dr. Dalitso Kabambe komanso Mai Kabambe akhala pansi akhangati afuna ajambulitse zithunzi. Mzanga ukuona chani? Timanena pata kuti zinthu zake azika ndithu mwina mwadongosolo. Pamenepa sindimadziwa poyamba kuti akonzera ndani, koma apa ndi zomwe tikuona kuti pamenepa anakonzera mtsogoleri wa chipanichi kuti ajambulitsirepo chithunzi. Mwina kwa yena mwe akungomvera pa wireless pamalo amenewa alembapo ndithu to welcome to the launch of the People's Manifesto, the third revolution. Mai Kabambe amenyanso black wamphamvu. Black. Zinthu zikakhala bwino kwanena. Kumanena ndizija timanena kuti chifaino nde akuposerani tunu kutali. Timamikira zija. Ndangona Mai Mary Chilima. Ndangota basa mbuye ziko. Chifaino ndakupopani koma ndaona ulaya. Njoka lusi. Njoka lusi. Zativuta tivomereze sisi. Ine ndakuyamikirani kuti afleya koma pabwera anthu pano. Pabwera fashion yeneni koma Mai Mary Chilima sindingafike pa machena. Kanena kale kuti ndimali. And I think kwaona anthu amene akhoza kwaona iwowa zichita energize anthu ambiri. Even amene akuonena ndi kuti mvera pawo. Ndanena kale Brian kunena kuti ngakhale ine ndemwe sindinayembekezere kuti Mai Mary Chilima angafike pamwambo amene chifukwa mwambo amene ukuchitika lero kuno ndi wa chipani. Ndikukhazi sisi. Iwo ndayude chipani chamunawo ndayude koma ndipo mwezi makhalira pakati apa iwo sanali so involved muzandale pakati apo chichitikireni imfa imene ita nde kupezeka kwawo kuno ndi zinthu zochititsa chidwi ndithu kupezeka kwawo kuno Brian ndi zinthu zochititsa chidwi ngakhale nane ndadabwa chifukwa sindimayembekeza kuti angapezeke malo ano komanso kwa anthu otsatira chipani cha UTM it's a plus. Iwo akupezeka malo amene. Ndimakutokoza ndi Brian kunena kuti nawo kupezeka malo ano. Kupezeka malo ano kwa Mai Mary Chilima Brian it's a plus to UTM chifukwa pakatipo ndithu amakhala ngati sakumachita nawo zinthu zokhudza UTM pazifukwa titakwamvetsetsa ifa icha inali yoti inapweteka wina aliyense ndiye samakhala ndithu pafupi ndi zinthu zochitika za chipani za UTM koma kupezeka kwawo kwakuno Brian nditha kunena pano kuti ku UTM it's a plus kwambiri. Andi ndinaona mmene amalowa muno anthu anayimirira kumaso kuombera manja ambiri samayembekezera ndi munthu amene akumutenga ngati mlendo olemekezeka kwambiri Brian. Bwanji tapatsire tsopano zonsezi zokufikani kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. Tikuperekeni tsopano mwambo wochita launch manifesto chipani cha UTM ukuyamba pa tingomvera kaipemphero pang'ono tibweranso posachedwapo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.